Bence şişir bu kası, bu şey. Burası. Bunun içi dolu. Öyle. Bıçağın sapı yok sende değil mi? Bıçağın sapıyla. Bak. Gördün mü? Dolu. Burası dolu. Dolu başkan bu. Başkan. Zaten yapmışlar baksana son noktada. Başkan bunu açıyoruz. Bunu açıyoruz abi. Burasını zor da olsa çıkıp açacağız. Aynen. Vallahi. Arkadaşlar siz ne diyorsunuz? Yorumlara yazın. Manyak bir yer değil mi? Zirve adamı gene zirvelerde arkadaşlar. Zirve adamı size mükemmel yerler bulacağız değil mi başkan bu sene? Ne açar? Selam arkadaşlar. Zirve adamı zirvelerde. Bak arkadaşlar şimdi burada tapınak burası. Yukarıda kaya mezarları var. Şurada arkadaşlar. Buradan baktığımız zaman bu elimin olduğu yerden deve, bu tarafı da kafası. Yukarı taraftan da yukarı çıktığımızdan da kafası yılan kobra gibiydi değil mi başkan? Evet. Yani inanılmaz bir figür. Görüyorsunuz. Tam net şöyle çekeyim size. Bak şu tarafı devenin arka tarafındaki yükü geliyoruz. Bu tarafı da kafası arkadaşlar. Mükemmel bir işçilik. Gerçekten de burada mükemmel videolar gelecek. Üst tarafta da bir kasa var. O kasayı da açacağız. Buranın görüntüleri bu videoda arkadaşlar. Şimdi yukarı çıkacağız. Şöyle biraz daha yaklaşayım değil mi başka? Şöyle yanaşayım. Deve netleşsin biliyor musun? Devenin bu yüzünde sunak da var başkan. Var sunak var. Evet. Bak. Bakın arkadaşlar. Şurası deve. Bu tarafı da kafası yere yatmış. Görüyorsunuz. Yükü karşıda kaya mezarı var. Açılmamış. Orayı bakıyor arkadaşlar. Şunlar da bir figür. Gerçekten de muntazam bir işçilik. Bu videoyu kaçırmayın. Sonuna kadar izleyin. Böyle bir işçilik, böyle bir video, böyle bir figürler sadece Define İşaretleri Atölyesi'ne nasip olmuştur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mükemmel bir işçilik. Şurada da bir kafa var. Kafa çıkmış bir kaplumbağa gibi. Onu da yukarıdan size net olarak size bunu göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam net olarak buradayım diyor. Muntazam bir işçilik. Gerçekten de süper bir işçilik. Arkadaşlar hemen üste çıkıyoruz. Devam ediyoruz. Kaya mezarı girişi var. Biraz sarp. Yol yapılmış. Böyle sunak işaretleriyle gidiyor. Bu videoyu sonuna kadar izleyin. Bomba video. Şöyle tırmanacağım. Sen çık. Acaba çıkabileceğim mi? Yamaç bir yer başkan. Ayaklarım kayar diyor. Of. Kamera da var ha. Kafa kamerası kullansaydım iyiydi de başkan biliyor musun? Sen dikkat et ha senin botlar. Çok pis bir yer bak sunaklar var. Ben burayı bakacağım sen yana dur. Sen çıkamayacaksın eve. Eldivenlerimi alayım. Bu tarafta bir giriş var da başkan geçmeyeceğim. İnerken gösteririm onu değil mi? Sarp ya. Tam bir tapınak kartal yuvasıymış la başkan burası ya. Gel. He? Gel. Ne var orada? Geç buradan. Of var. O hala. He? Gördün mü aşağıya? Şura mihrap bak başkan şöyle. He. Düşmedi. O hala. Çiz onu. Mihrap yapılmış. Evet. Mezar odalarının olduğunu söylüyor. Bak. Başkan. Acaba burası orası olmasın içi? Allah Bir bilmiyorum. çekiç getirelim kontrol edelim bunu bak. Anahtarı lazerle bakalım. Mihrapı da burada. Lazerle mi Buna bakalım? lazerle bakalım. İçeri ya. Bak. Sunağı orada. Görüyor musun? Şurada da küçük oyması var. Sanki burası mihrap. Bir daha çizer misin? Bak. Görüyor musun arkadaşlar? Bak. Bence burası kapı. Siz ne diyorsunuz? Bak. Görüyor musun? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Burası Mükemmel bir yer yap. Burası bence böyle kapı. Şurada sunak var başkan bak. Görüyor musun? Evet. Şurada son nokta. Başkan. Evet. Bence bura orası. Buna bir bakalım ya. Bunun Al, lazeriyle bakalım. Burada da var. Bak. Evet. Şuraya kesmeye bak. Bak. Tam yapmışlar bak. Belli her şey belli. Şurada deve mi vardı artık? Deveydi değil mi o? Evet. Deve aşağıda görüyor ya. Of başkan. Sanki şu bu figür ya. Kaplumbağa mı başkan bu? Bu kaplumbağa. Evet kaplumbağa. Bak. Hı. Göster eline. Kaplumbağa bak. Kaplumbağa arkadaşlar görüyor musunuz? Şurada Kafası. bak. Kafasında hediye mi var onun başkan? Şurada hediye olabilir. Ha. Dur hele. Evet hediye. Hediye var bak yapıştırma. Ay, bak hediye. Görüyor musun? Kafada hediye var. Bunu açarız da bu düşmez değil mi yukarısı? Yok. Şuna
sanki başkan baksana bir şey söyleyeceğim. Allah Allah. Şurası orasan şişme değil mi? Olabilir ya. Bunu var Bu, onun var ya ben sana söyleyeyim mi? alttan kırsak. Bak bir burada hediye var. Bak bir burada. Bir de burada var. Bunun içinde değil mi? Evet. Az ileri varsana. Buraya bakayım sunak mı? Aa bak. Gördün mü? Ha. Son noktada burada bak. Bu düşmez bak. Bu düşmez. O zaman bunu buradan kıracaksın. Bak yapıştırma görüyor musun? Yapıştırma. Ama bu bence var ya bak kof. Aa kof burası. Başkan. Sen bak. Bak çekici getirseydik var ya kesin burası Başkan. Burası kof. Bak Aa, kof. nasıl yere yapmışlar ya başkan? Bir sert bir şey var mı taş başkan yanında yok değil mi? Buraya kaya taşın arası ya. Ya, keşke çekici alsaydık. Bak. Aha. Bence şişir bu şey. Orası. Bunun içi dolu. Dur hele. Bıçağın sapı yok sende değil mi? Dur. Bıçağın sapıyla. Bak. Gördün mü? Dolu. Burası dolu. Dolu başkan bu. Başkan. Zaten yapmışlar baksana son noktayı. Başkan bunu açıyoruz. Bunu açıyoruz abi. Burasını abi zor da olsa çıkıp açacağız. Aynen. Vallahi. Arkadaşlar siz ne diyorsunuz yorumlara yazın. Manyak bir yer değil mi? Zirve adamı gene zirvelerde arkadaşlar. Zirve adamı size mükemmel yerler bulacağız değil mi başkan bu sene? Ne açarım ya. Biliyorsunuz başkanla biz şimdi 2 ekip olduk. Mükemmel yerler çekeceğiz bundan sonra. Ne açarım bunu ben. Vallahi değil mi? Baba. Vallahi bomba videolar bulacağız. Buradan kırmaya başlayacağım yavaş yavaş. Buradan bir deleceğim. Zaten burası başkanın bölgeydi. Uzun zamandan beri burayı bize diyordu. Başkan. Bunu açacağız başkan. Bunu var ya patlatırız. Atlatırım ya. Kokol. Bu video gelecek arkadaşlar. Şurada deve var. Şimdi deveye geçelim başkan değil mi? Oraya da bakalım ben. Gel bakalım. Başkan ne yer la buldun sen? Ya burada sana diyordum Bak ya. orada kaya mezarı. Burada da kaplumbağa. Aynı kaplumbağa başkan ya. Orijinal kaplumbağa ya. Hem de. Orijinal ya. Tepeye de çıkacağız ya. Geç sen açıdan çık. Bu geniş açıya daha oraya alıyor. Almış bir sefer. Alsın bak. Alsın abi ya bizim filmimiz yok da. Dur. Aha. Burada bir kanal var. Kanala bak kanala. Kanal aşağı iniyor. Ha, buradan bir dolgu var o zaman şurada. He? Ya orada ya da şurada mı arada mı? Orada biz bakarız. Gel şurayı da. Bu başkan. Ben gelmiyorum ben de korkuyorum. Sen gelme. Bu deve miydi? Evet deve. Bu deve değil mi? Evet deve. Bak oraya bakıyorum. Ya da yılan kobra kafası diyorum. Ver çubuğu bana. Sen gelme. Başım dönüyor benim bile bak. Benim de aynı ya. Bak. Görüyor musun? Bak. Kesme işçilik. Şimdi tepeye çıkacağım. Aa. Uf. Ama dikkat et. Sunak. Düşsek ölür müyüz başkan şurada? Gözden kaç metre? Baksana aşağı. Ölüm değil 50 mi? metre. Sunak. Sunak. Bu altlar sağlam değil mi başkan böyle? O yana gitmeyeceğim de. Atlar sağlam mı? Burada bir figür. Şöyle alttaki bir kaplumbağa var. Dev kaplumbağa. Şurada bak. Kafası çıkmış. Görüyor musunuz? Şurası kafa kısmı. Şöyle çekeyim. Kafa kısmı orada. Bir de burada arkadaşlar kocaman şey bir dev kaplumbağa var. Aşağısı araştıracak. Aşağıyı diyor bir koridor gibi. Ama bu böyle baktığımız zaman şurada bir şey vurulmuş. Murç vurulmuş. Burada da sunakları var. Gördüğünüz gibi 2 tane orijinal sunak. Şimdi burada ne diyor? Burada bu yılan kafası gibi, kimisi karşıdan deve gibi gözüküyor da ben bunu yılan kafasına benzettim arkadaşlar. Şimdi buradan ineyim ben. Sağlam değil mi başkan burası? Sağlam sağlam. Burada da bir kanal vurulmuş bak. Başkan çizmişti buradan kanal, sunak. Buradan akıntı bence başkan bu aşağı veriyor. Aşağı gidiyor aşağı. Aşağı veriyor. Aşağı veriyor. Buradan da şimdi görüntüleyeceğimiz kaplumbağa var. Orada da bir de mihrap girişi var. Mezar var değil mi? Kaya mezarı. Evet. Buralarda sunaklar var. Şu aşağıda bir şey var mı? Yok. Başkan bir daha çıkarken şuradan çıkalım ya. Daha kolay. He, Yandan. Aynen buradan çıkalım. Buradan çıkalım bir dahakine bak. Bazıları buradan çıkalım. Bu kaya hastasını açacağız ya. Bunu açacağız. Birimiz çıkar birimiz veririz. Buradan daha kolay. Abi bunu kesin açacağım. Bunu açacağız. Şimdi buradan yine abi burada bir kasa var başkan sanki görmemişim ben. Buradan da geçemedik ki daha. Bak orayı geçemeyiz de. Abo. Kasa değil mi o? Kasa da onlar. Keşke oradan nasıl görüntüleyemem. Görüntüleyebilir miyim oradan onu? He? Şuradan görüntüle. Dur bakalım. Lan ne yer başkan o ya? Ya dikkat et. Oo bak. Kasa arkadaşlar o. Başkan onu da açacağız ya.
He? Gelince abi onları açacağız gayrı ya. Onu da açacağız galiba. Yapacak bir şey yok değil mi? Gelip gideceğiz buralara. Burası çok uzak. Hoş gel. Buradan yukarı çıkış olsa arkadan değil mi? Allah yukarı tepeye çıksaydı. Arkadan mı çıkış burayı? Bilmiyorum ki bakalım bir ya. Bir ara bakalım oraya arkadan. Şurası. Şu açılacak. He? He ya. Ben bunu Oo. istiyorum abi. Sen de merak ediyorsun içini değil mi onu? Abi, Dikkat et buraya başkan çok değil. Bomba yapıyor. Burası mihrap başkan. Burada bak bir tane giriş. Evet. Ben vallahi buraya indim. Başım döndü lan. Buraya nasıl geldik ya? Buraya nasıl çıktık oğlum? Bir daha buradan çıkma ya. Arkasından daha kolay mı? He? Evet. Uf. İnerken nasıl ineceksin? Vallahi. He? Şimdi çıktıysa Şey- gidecek. Burayı... Şuraya baksana ya. Sen inin. Başkan ben buradan nasıl ineceğim abi? Kaya var ya, otur. Var. Otur. Kamera falan da var elinde. Ver kamerayı istersen. He? He? İstersen kamerayı ver. Al şunu. Sopayı aşağı ince sen bana ver tamam mı? Sopalan dayanabilirsin. Ben inan. He? Kayacağım ben. Kayacaksın mı? Bura ne böyle sokulmuş içeri? Yavaş lan. Öyle pantolonu yırtarsın benim gibi ince. Abi bırak pantolonu ben gidiyordum ya. Başkan. Bak. Orada bir giriş var. Kapağı görüyor musunuz arkadaşlar? Ama sarp çıkamadım. Giriş net değil mi? Ya, çok net. Ben buradayım diyor zirve adamı. Buradan mı ineceğiz? Yani kar kolaylaştı biraz. Ya ama ne yerler var ya buralar ya. He? Yani. Daha burada domuz kafası mı vardı başkan? Nerede o? Ona bir gideceğim. Bakacağız ya. Ya sen nereden düştün şu anda? Oo! Giriş orada kaldı bir tane. Lan ne yedi ya? Yaşam güzel buralarda başkan. Karşına bak karşına. Tamam. Bakacağım orayı da burada da bak görüyor musun başkan? Bak. Mahzeni vermiş. Bak Ya. küçük oyma. Giriş sokma. Gördün mü buradan içeri giriş mahzen var. Bak burayı da V yapmış gördün mü? V gibi üçgen gibi. Evet. Buradan içeri giriş var. Oturtun. Durma böyle. Kazma. Şu mu? Bak. Domuz da bu. He. Gel bak şunu güzel bir görüntüleyeyim de. Bak. Bir gördün mü? millet bir domuz görsün he. Ya. Gördün mü başkanım? Kafaya bak kafaya. Yük parçalarına bak başkan. He. Görüyor musun? Aha şu değil mi? Gördün mü? Oo. Başkan bunun gözleri de var. Domuz kafası değil mi bu? Domuz kafası işte. Yanındaki de yavrusu. Bu da yavru mu? He. Sunak var üzerinde. Yavrusu. Aha. Gözleri. Var. Başka bunun altından bir şey var sanki ya. Dur ben karşıdan şöyle bir çekeyim başkan şunu. Şu yönden miydi başkan? Orada ya dolan ya. Şöyle mi? Zirve adamı ben buradayım diyor. Tapınakmış burası başkan. Tapınak buraya. Kale bura kale. Hem yavru kafası var hem küçük kafa var değil mi? Evet. Bunun çevresine baktın mı başkan? Şöyle. Oh. Lan başkan bu nasıl bir figürmüş ya? He? Başkan? Bu nasıl bir figür ya? Bu yanına bak farklı bak. Bu yandan da farklı. Bu kafa çıkmış bu yana bakıyor böyle. Bak bu yanına bak gel buraya buradan gel buradan. O anasını. Buradan çek buradan. He? Bak. Ya bu sefer de buradan da başka. Burada da başka bir şey sanki yılan mı? Çeşit bir şey ya değil mi? Abi ne diyorsun sen ya? Orada karapoş bir şey mi var? Şu orada. Bir şey mi koymuşlar oraya? Poşet. Poşet mi? Başka buradan yukarı tepeye çıkamayız biz. Çıkamam abi tepeye nasıl çıkıyor? Tepede bir kaplumbağa varmış yani. Evet çıkamıyor işte çok yüksek ya. Şuradan bir bakak mı? Gel bak. Ama manyak bir yer burası ya başkan. Bura abi bura kale bura. O başkan kartal yuvası mı? Şu. Kartal yuvası. Ulan ne kadar tahta getirmiş. Kartal var mı hani şu anda? Yok. Şu anda yok da. Yuvayı terk etmiş o değil mi? Ya yaz gelmedi daha gelir o. Koca çalıları nasıl getirmiş başkanım? Getirir onu ya. Bunu adamı getiriyor. Vallahi.
Ben buradan dedim de buradan da çıkamayız başkan. Yol bu. Şu tiken olmasa çıkılırmış değil mi başkan? Ona temizler mi onlar? Gel gidelim arkaya ya. Bakacağım da oralara gerek yok. Gel. Ha, yok. Bu yana gidelim he. Gidelim. Ama mükemmel. Yukarıda bir kaplumbağa varmış da merak ettim de nereden çıkarım diye baktım. Bulamadım. Başkan orayı temizlemen lazım ya. Bir dahakine çıkarız ya. Gelirken bir şey motoru getir. Küçük el motoru vardı elimizde. El motoru mu? Ha, onu getirelim de. Onunla keselim ya. Keselim, temizleyelim, çıkalım. Şurada zamanında bir kumbara mı varmış başkan, çalınmış. Tamam. Bak şurada. Ha evet. Bak. Kumbara varmış. Almışlar. Almışlar. Burada da bir işaret varmış. Ya tapınak olan yerde hep başkan. Etraf hep şeymiş abi etraf. Hep sunum paraları çok ya. Şuralara baksana. Büyükten küçüğe gidiyor. Yukarıda bir Zaten saklan. bak, şu yanda da bir şey dedi. Bak. Mağara var. Alta giriş diyor. Tünel. Ya şu nasıl? Burada bir şey var mı başka? Oraya bakak öyle aşağı inelim. He? Ya orayı hırçacağız. Ondan sonra yukarıya araçla çıkarız gayrı aşağıda. Hadi inelim. Burayı biri yeni kırmış ha. Ha yeni kırmış da bir şey yok ki. Göçecek de üstüne kırarken. Ya O manyak. millet Hiç bu, kırılır bu ya. bu insanlar var ya, ben anlamadım abi. Ne kadar bilinçsizse şey yapıyor ya, değil mi? Adamın tepesine düşer ya. Şuraya bak, buradan çekeyim. Domuz kafası ya. He. Ben buradayım diyor. Lan ne insanlar var ya, değil mi? Adam oraya kırılır mı hiç ya? Cesarete bak, orayı kırıyor. Allah etmeye yukarıdaki, hadi düşse kafana. Nasrettin Hoca falan bildiği dalı kesmiş ya. Aynı bu da öyle. Ya o kadar bilinçsizce kazı yapmayın arkadaşlar, değil mi? Kafaya düşse kaya görür ya. Ya. Yazık abi. Bu işte bilgin yoksa uğraşmayacağım başka. Tabii ya. Anladın mı? Planını açacaksın abi. Öyle açılır mı ya? Ya her gördüğü adam bana atıyor. Normal lav şeylerini bile işaret görüyorlar. He? Onları çekeceğiz. Başkan şuraya gelelim başka. Bunlar tüm figür abi. Burası var ya. Afrika'daki yer gibi burası. Gerçekten ha. Afrika'da bunlar abi. Baksana şu kocaman deve bak. Kaplumbağaya bak. Şu dev kaplumbağayı görüyor musun? Ağız iki tane Tüm, bak. nereye bakıyor? Tapınağa bakıyor. Kaleye bakıyor. Bak oradaki de domuzlar da orada. Kaleye bakıyor. Oo. Ya ne buralar? Yaptınız ya. Buralara bakayım dedim de. Burada bir şey yok herhalde. Aşağı in aşağı. Burası aşağısı. Lan zirve adamı neler buluyor değil mi başkan? Vallahi buldum. Burası gerçekten mükemmel. Başkan burası da aynı. Ha. Anlatmıştım yani, su çanaklarıyla. Bütün su çanaklarıyla yapılıyor. Mezar Burada- bölgesi o zaman orası aynı böyle yukarı çıkıyor. Ruhu şahat oluyor. Başkan buradaki kayalar, büyük kayaların hep mezar yapmış. Mezar tabi. Tek tek Baksana ayrı bak. başkan. Burada da ayrı yapmışlar görüyor musun? Burası da ayet yeri bak. Sunu çanakları yukarı doğru gidiyor. Ruhu şahat oluyor. Evet şu Burada- aşağısı da. Buralarda çok sunum parası var başka. Aha gene güp parçası. Hı. Bak Evet. görüyor musun güp parçasını? Hep kıra kıra gitmişler. Böyle burada bir... Aha alınmış işte, al. He. Gördün mü? Gitti mezarın fidyesi. Bak burada da işareti varmış başkan. Gitmiş almışlar mı? Bize hiç bırakmamışlar lan bunlar. Bak başkan, burada mezar var bir tane bak. Bak. 1 2 3 en küçüğü. Oymalarda neydi? Büyük, orta, normal, en küçüğü. Burası Al, giriş. giriş şu. Burası. Zaten kayaya Al, baksana. al vermiş. Sunum parası buradaymış, bak almışlar. Gördün mü? Zaten baksana girişe. Bak sunum parasını almışlar. He. Bak fidye Biraz parası. geri gel bak. Bak burası giriş. Sen gazacı şunu. Burası. Şuradan giriş başka. İçeri. Bak bak Şöyle burada da şöyle kasa var. Almışlar işte abi. Fidyeleri almışlar. Mezar fidyelerini. Bak al. Al. Ha. Gördün mü? Başkan bu da gitmiş. Şuna baksana ne kadar derinmiş lan başkan. Vallahi var ya arkadaşlar, görüyor musunuz? Tüm kasalarımı almışlar benim. Ben kasalar gidince uyuyamıyorum ya. Allah yazık görün. Mezar açmadığım için arkadaşlar kasa gidince ben uyuyamıyorum. Al işte görün. Yazık gitmiş. Tüh. Tüm bu zaten abi sunum yeri ya. Gel. Şu ne başka? Ona baktım da sen çağır. Bu abi giriş burası. Giriş değil mi? Kasa. Girişi bura başkan. Yapıştırma al. Gel. Aa bak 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 bak. Al son noktalara bak bayır. Al. 2 şurayı bak. Görüyor musun? Bunu açabilir mi? Açar. Burada hediyesi kalmış bak. Başka bunu açar. Bunu, Bunu istiyorum. bunu açar. Bana bunu. He? Açarım açarım açarım. Bunun arkada para var. Şunun arkasındayım daha başka. Yapıştırmaya bak. Orasına bak arkadaşlar. Görüyor musunuz bak. Bak. Burada kalmış. Bunu açarız Allah'ın izniyle. Gel gidelim başka.
Bak buralarda aile mezarları var başkan. Bunları gördüğünüz zaman arkadaşlar bu yuvarlakları, bunlar aile mezarını verir. Size bilgi olarak söyleyeyim başkan. Burada bir hediye var. Gel. Al. Kalmış. Sunum parası kalmış. Bak bunu verememişler değil mi? Kim görecek bunu ya? Böyle. Kim görecek bunu ya? Bak burayı vurmuş. Sunum parası bak. Kim görecek bunu? Temizle de görsün arkadaşlar. Orası nasıl baksın. Açarız değil mi bunu? Açarım ya. Bunları açsın mı? Bunun ortasını delip patladı mı? Ufacık şeyle. Bak arkadaşlar gördünüz mü? Sunum parası. Başka. Harika bir şey. Gördün Bak mü? burada işareti arkadaşlar. Burayı gördün mü? Bak şurayı net çekeyim. Şöyle başkan bak görüyor musun? Orası anlamış içine basmış. Burada başkan çıkacağı 2 tane sikke çıkar. Yeter başkan. Ama bu mezarın fidye parası. Sikke yani sunum parası. 60'la kapat. Burayı da açacağız. Bak arkadaşlar bunu açacağız. Büyüğü açacağız. Bir de büyüğü açacağız burada. Şimdi böyle gidelim. Bunu anlatıyordum. Şöyle büyük bu sunakları gördüğü zaman büyük başkan bunlar aile mezarını verir. Evet. Bak başkan. Bak karşıdaki bir figürlere bak. Şurayı gösterelim sonra orayı mı? He. Oradan aşağı gideriz. Dur. Kaç dakika oldu bu? 18 dakika oldu gene video. Uzun oldu ha. Uzun videolar daha iyi ya değil mi? Başkan kısa kısa anlatamıyor ki ama. Doğru abi. Gölge çok iyi değil mi? Gölge çok iyi. Başkan bu büyük şey mi? Kaplumbağa. Büyük kaplumbağa değil mi? Yanında da bak 2 tane ikiz var. İkizi var bak. Kaplumbağa arkadaşlar şöyle tam bir görüntü alayım size. Bak. Kafa kısmından geliyor yukarıdan. Başkan şurası kafası mı? Kafası bura. Şurada kafası. Kaleye bakıyor. Kaleye. Oo kafası bak gördünüz mü? Sunakların üstüne gördün mü? Sunak var üstünde. Hepsi şeye bakıyor başkan tapınağa. Tapınağa bakıyor. Bak al. Gördünüz mü arkadaşlar? Al. Bak. Bu kafa kısmı değil mi başkan? Evet. Bu da küçük yavrusu. Karşıdan baktığınız zaman zaten tam kaplumbağa değil mi? Gel karşıdan. Bak. Baksana. Yılan gibi de lan başkan. Yılana da benziyor ha. Sunak oradan böyle bir yılan kafasına da benziyor bu Yılan ya. değil mi başkan? Kaplumbağa değil ya. Yılan ya. Yılan ya. Yılan Arka tarafı kaplumbağa, Ölü yılan. önü yılan. Manyak bir işaret. Böyle bakıyor. Şuradan baksana karşıdan da. Hı? Karşıdan baksana şuradan. Şöyle yılan. He. Kafası kesilmiş, orası incelmiş. Başkan şurada giriş mi var? He? Oraya bakacağım da başkan. Şöyle gel. Şöyle çekil. Bak gel şurayı bakıyor ya yılanın baktığı yer. He. Şurayı dedim. Şu. Dikkatimi çekti de burası. Boş mu bu? He? Şu kasa değil mi başkan? Kasa abi ne boşu ya. Gel abi gel. Şuradan bak. Kasa bu başkan. Bak. 1 2 3 en küçüğü. Büyükten küçüğe. Bak, Çekil. bak. Bum. Başkan gel. Şuraya bak içine şurayı soksana şu elini bak. Bıçağı bak. Gördün mü şunu oturtturmayı? Kasayı gördün mü? Ya. Arkadaşlar kaplumbağanın bak yılanın baktığı yerde kapa. Bence yılan başkan ya. Yılan. Oo şöyle görüntüleyeyim. Bak başkan bu yılan lan. Yılan. Arka tarafı kaplumbağa. Arka tarafı kaplumbağa ölü yılan. Oo ben buradayım diyor. Orada var mıydı bir şey? Başka? Nerede? Yoksa şu oraya doğru mu gidelim? Burada var mı bir şey? Ya şuradan bakalım. Dolanalım. Bu açılacak değil mi başkan? Şu. Ama bura unutma da başkan. Aha. O neymiş lan? Buralar ne böyle bunlar ya bu figürler? İçeri girsene bir. He? İçeri girelim. Koca kafalılar da çıkmış başkan. Çıkar ya bayağı sıcak He? abi görmüyor musun? Burası girilmez. Gel. Yılan da var ha dikkat et kardeşim. Hadi yılanla da uyanıyor ya. Aa burada bir kasa mı varmış başkan? Bu nereden düşmüş ya? Bu ne lan? Bunu kim açmış? Vallahi nereden düşmüş o ya? O. Aha. Hediyesi duruyor. Hediyesi duruyor. Ha şuradan çıkmış o. Almış gibi. Şuna bak şuna. Onu bilememiş işte. Başkan. Bu da. Gördünüz mü arkadaşlar hediyeyi? Bak sunum yapılmış başkan. Evet. Kül tabağı gibi. Hediye. Doğru. Gel şuradan da bakak da arkaya gidelim yılana doğru. Burada bir şey yok ya gel. Ben o figür çok güzel. Ne diyorsun başkan? He? Ne diyorsun ya? Doğu yılan ama. He? Yılan var. Arka kaplumbağa. Şu? Yılan. Var mı işaret? Gel. Dur şuna bakayım da geliyorum. Buradaki değil de. Hani başka? He? Ne var orada? Gel de bak. Oo Bak kasa. Gördün mü?
An başkan kaçmadı gene senden ha. Ya gördün mü? Gördün mü? Ben göremedim bunu. Bak gel. Bak. Gel. Büyük. Bak. Büyüğü burada. Biraz daha normali de burada. Son nokta. Gördün mü? Bak şurada da şeyi. Dur. Bak. Gördün mü? Gördün mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Bak. Kasa. Bak. Başkan son noktayı vurmuş zaten Burcu. Başkan bunu iyi gördün ha. Ya. Arkadaşlar nasıl baksana. Nasıl lan? Aba. Başka yıllar geçtiğinde kaya gibi olmuş biliyor musun? Şuna bak içine nasıl sokmuş ama uğrasan. Ha. Başkan buna da dedektör tutacağız. Dolursa bunu da açıyoruz. Karşılıklı ama değil mi? Karşı yanda işte. Biri burası. Orada bir küçük hediye vardı. Evet. Oradaki. Küçük uçta işte. Dur oradan gelelim de. Oradan gel. Arkadaşlara da bilgi kalsın değil mi kafasında? Bak. Başkan. Dur. Bir- Dur. Gel abi. Ya biri bu. Başka. Biri bu. Evet. Bak. Bu da hediye. Dur hele. Gördün mü? Kasa. Sunum paraları. Hep Sunum. mezar fidye paraları. Bunlardan ya bir tane ya iki tane çıkıyor. Ya bak. Bir bu. Bak geliyoruz başkan. En sağlamı bu mu diyor? Başkan. En Evet, sağlamı. En sağlam bu. Bu. Ama orada bir göz yapmışlar. Bu gözde geliyor. Bak şu göz. Ha. Nereye bakıyor bak. Göze bak arkadaşlar bak. Esas paraya bakıyor bak. Küçüğü burada ya bak. Bak. Bak göze bak. Başkan. Göz nereye bakıyor? Bak. Kasaya. Ya. Gördün mü? Ya gerçek. Bunu da açacağız. Gidelim. Ben bir de yılanın baktığı yer bunu mu diyorsun başkan sen? Şunlar. Ya bu. İniyor aşağı. Bak en nokta burası. Yani arkadaşlar büyük. Biraz daha büyük. Normal. Küçük. En son noktada burası. Aç. Aç diyorsan. Doğru söylüyorsun. İyi dedin ha. Başkan o ne? Gel hele. Ha, sunum yapılan yer başkan. Orasan dökülmüş. Bunda da para var burada. Bak. Kasanın karşısı burası Kasanın bak. karşısı. Sunum. Bak. Bak kasanın karşısı bak gördün mü? Başkan. Orasan bu. Orasan bu. He. Para var mı ki? Dedektörü de almadık bunlar değil mi? Ya bugün buraya bilmiyor ki ne olduğunu ama. Dur. Bir göster. Gördün mü? Dört tarafı üstünü başkan. Dört. Sen ört. Bunu geldiğimiz zaman yapalım. Evet bak. Tamam. Lan neler dikkat edin kayalar. Lan başkan bura ne böyle? Ya. Başkan. Bence bu var ya. Bu abi. Kafası yılan, arka tarafı kaplumbağa. Ne diyor? Üstünde de sunaklar var. Ya arka. Şuraya bak. Baksana başkan. Gel hele. Başkan. Şu kapa yapılmış. Bu kapa kesilmiş. Yılan bu. Başkan burada ne varmış? Almışlar. Almışlar lan. Bak hele. Görüyor musun? Almışlar uyulu müzayede. Ya. Yeni geldik gerçek bölgeye. Ya bir de geldi abi. Bak. Burada da varmış. Abi yürüye geldik de. Burayı kırmışlar yeni. Bu bölge daha Yeni bu. yeni de ama öylesine kırmış abi. Bak. Ama yeni kırılmış da. Yeni kırılmış. Bak kış gelmeden kırmış abi. Bu bölgede biri kasa arıyor ha, değil mi? Arıyor da bulamıyor. Kendi bulmuş. Hep duruyor kasalar. Şura giriş değil mi başka? Orası anlamış. Değişik figür. Bura kapı. Aha. Aha. Bak. Gene geldik yakaladık. Başkan. Evet. Bak sunağa bak. Başkan. Bunları bir göstereyim şekilde bak. Bak. 1, 2, 3, 4. Yönleri nereyi? Burayı bak. 1, 2, 3, 4. Son nokta başkan. Aha. Girişe bak başkan. Başkan kasa mı o? Kasa ya. Bak girişe bak başkan. Buraya bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Burada da giriş. Kasa mı o? Kasa bak. Gördün mü başkan? Başkan. Bak. Bu ne böyle? Ya. Başkan ben bunu istiyorum. Bunu da açıyor. Nasıl? Abi zaten. Şuna bak şuna. Küçük hediye var. Büyük var arkadaşlar. Görüyor musun nasıl yapmış bak. Abi şunlara bak. Şu işçiliklere bak arkadaşlar. Görüyor musunuz? Başkan zaten kampı buraya kuracağız. Bu alanı kuracağız ya. Ben diyorum kampüs çadırı şurayı yeşilliğe bir yere kuralım. kuralım. Şu orayı. He kayanın dibine kuracağız. Şurada giriş başkan bak gördün mü? Bura. Şu figürlere bakalım. Ne onlar öyle? Hep de bu yana bakıyor başkan. Ya hep tapınağa bakıyor ya değil mi? Abi hep aynı yere vermiş. Demek ki orası birleşme dediğim şeymiş. Lan başkan ne yerler bağlan değil mi? Ne kasalar var la burası? Kası cennet oralar. Dedim ya tapınak koca kafalı çok başkan ya. Adamlar ya. Ne diyorlar ona koca
Yılan mı? Kertenkele mi? Kertenkele gibi koca kafalı ayağımın altından kaçı veriyorlar ha. Kayanın üstündeymiş. Güneşlenirmiş. Hava iyi ya bugün. Güzel hava, çok sıcak. Bak. Figüre bak. Nereye bakıyor? Tapınağa bakıyor. Yerdeki ne? Bu da bir hayvan figürü. Oo. Başka. Bu da bir figür. Şu. Değil mi? Evet. O da tapınağa doğru bakıyor. Çok koca kafalı var. Gitmeyeceğim. Uyuz oluyorum onlara. Gördün mü? Tiskiniyorum onlarda. Git şöyle aşağıda. Şuraya bak bak. Bak. Figür böyle. Karşıya bakıyor bak orayı. Tapınağa bakıyor. Tapınağa bakıyor. Lan nasıl bir şey bu lan? Başkan. Şuna bak, ben buradayım diyor başkan. Buralarda çok gezme diyor sana. Onlar tapınağı gözetliyor. Abi bizim işimiz gezmek ama iyi de. Baksana. O koca kafalıya bak nasıl büyüktü başkan. Ne kadar bunlar, sesimi de duyuyor bunlar. Bak bu ne başkan? Bu? He? Son noktayı vurmuş burayı bak. Ne yapacaksın onu? He? Poşeti ne yapacaksın? He. Burası böyle. Aa, burada bir giriş var, yapıştırmış bak, sunak. Giriş. He. Gördün mü yapıştırmayı? Bak. Burada sunağın hemen altı. Basit bir mezar başkan. Bu ne figürü ya başkan sana? Neye benzettin sen bunu? Vallahi arka kalın, ön ucuz. Şurası kasa mı başkan? Orasan mı? Şu bölüm. Gelsene. Boşluk var mı ki yine? Şura bak, şura. Ha, Bak son nokta var. kasa olabilir onu. Bak. Görüyor musun? Abi alan taramaydı. Başka? Lazerine bakacağız. Başkan buna lazerle bakacağız. Ayağının içini göremiyor çünkü. Bak ben sana söyleyeyim, bu da kapatma. Küçük bir burada oda var. Bak görüyor musun? Bak. Görüyor musun? Ama adamlar ne yapmışlar biliyor musun? Erimez, düşmez ya. Şuraya bak ya. Bu ne? Sen adamlardan. Oğlum nasıl ses çıkarıyor öyle? Nasıl sopalamalarla geziyorum, kafana vururum vallahi. Beni korkutup durmayın he. Çok büyükleri de var başkan bunların ya. Var çok büyük var. Geçen bir tane gördüm. Ne lan bu? Bileğim gibi kafası var ya. Ne küçük rengi var ki? Gıcık oluyorum ben, tiskiniyorum onları gördüm. Orası bak, buradan baktığımızda arkası kaplumbağa, önü yılan başka. Evet. Başka burada figür var mı? Aşağı doğru gidelim zaten. Şu yukarı çıkacağız ya, gel. Az sopan. Neyse dur ben şurayı da göstererek de burada bitirek istersin. He? Buradan yukarı çıkacağız. Oh çimene bak başkan. Kampı şurayı veri kuralım ya. Ama biraz yaş bura başkan ya. Yukarı kuralım. Başkan. Lan bu ne böyle? Sana kapatmış burayı şahsen. He? Aha. Başkan bana gelme diyor burayı. Ya baksana. Kapatma. Bura kapatma. Su nereden çıkıyor başkan? Erimiş ya. Karlar eriyor. Karlar orada dermiş. Kapatma da hoşuma gitmedi. Oha. Deliğe kaçtı yine pecim. Oo kocaman kafaya bak. Yılan mı olan başkan yoksa? Yok ya. Koca kafalı mı? Burada çok lan değil mi? Burada çok var. Değil mi? Bizim o yanlarda yok başkan. Oralara ya çıkmamış ya da yok. Daha çıkmadı değil mi? Ama yazın da gezdim ben, oralarda yoktu o kadar. Çok az vardı, anladın mı? Arkadaşlar. Burada gel orada bir kafa gördük. Oradan yan geçelim. Gördün mü kafayı, kasayı? Gel. Geç. Buralar cennet lan başkan. He? Abi ya yazda geldi ya. Vallahi var ya. Ben var ya, şu doğaya bayılıyorum amına. Doğa gibi var mı ya? Gel diyor, beni aç diyor başkan. Aynen. Lan bu adamdan ne hiçbir şey, ne uçan kuş kurtulur ne bir şey bak. Ne kaçan ne? Vallahi ne kaçan. Kaçan Şuraya kurtul, bak. kaçan Ha. kurtul. Sonra diyorlar ki sen zirve adamı nasıl buluyorsun? He? Abi şuna bir bak Lan ya. bulacak tabi adam değil mi? Yani. Geziyor doğada. Bak al. Murç. Bak. Görüyor musun başka? Başka. 1, 2, 3, 4 ton. Getir oradan göstereyim. Bak Bak, en göster mantıklı. abi. Büyükten küçüğe. Göster Büyük. abi. 1. Normalı. Daha küçüğü. Son noktası. Ondan sonra gizli yere yapılmış burası. Gördün mü? Burası da kasa. Şuradan geliyor bak. Kasa yılan kafasından benzetilmiş başkan. Bak. Allah. Bak böyle, burası böyle gelmiş. Tamam. Evet. Burası var ya, bak bugün arkadaşlar etüt çalışmamız, keşif yapıyoruz. Gerçekten de muntazam bir işçilik. Her şeyi, takdiri size bırakıyorum. Böyle güzel bir görüntüyle sizi baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.